Nilip Press Club lapen Karbi Anglong Women Justice Forum, Bokajan District Committee atum chelangsi Ru Semson Sing Ingti phong 76 karli arni, Thangthang niphai 28 arni, Chokihola Mission Tovar Krongthom along arni kangsam porphai 4 apor kachikimo padokpon. Ru Semson Sing Ingti, Karbi Anglong a-founder mate Karbi Anglong District nangkevanpivek abangphu, kedamtang 90 aningkan Thangthang niphai 8 arni Ru Semson Sing Ingti pirthe hachelo. Lapen alangli rengtik ahut penang an methang Karbi akhei atum toklang ahin thekponnangji lapen Karbi akhei ta methang alongri longpat donangji pu chepaduk tekanglo. Sitame kedamtang 948 aningkan Thangthang niphai 28 arni heloving adim sangtet cho-en damjuilo. Pining an ke Ru Semson Sing Ingti karli arni ingdeng 77 kepleng Nilip Press Club a-founder mate Chokihola Police Station a-chairman Ellison Timung ahin pen Karbi Anglong District a-founder karlitang Ru Semson Sing Ingti karli arni chikimopon. Laso ahut Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee amaiphi Malika Kropi lapen ari sangho atum chetongdunsi Ru Semson Sing Ingti akai alamo milur kekai manpeng kachipi angthek Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo padokpon. Kachikimo amei along Karbi Anglong ilitum mo mo ta Ru Semson Sing Ingti aphan ke chetengni nangne. Karli arni ta chikimo nangji, pirthe kahachi arni ta chikimodun nangji. Lapen kadokave ta Ru Semson Sing Ingti ason charlidun nangji pusi Nilip Press Club a-founder Chokihola Police Station Chairman Ellison Timung pen ningjepon. Nilip ahavar along ta Ru Semson Sing Ingti akumlin nangpivek tha puta Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri padoponthu. Ilitum aphan methang alongri matangte methang ahem do nangji pu ilitum aphan iphu Ru Semson Sing Ingti ekeja tekang matangte keklem tekang aputhak aphansi nelitum pini Nilip Press Club lapen nelitum Nilip, Karbi Anglong Women Justice Forum pen chingrumsi labangso Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo angthek dengponlo. Lasi non kevangjilang an arsi sitame ilitum aphan kebi tekang aron atang an Ru Semson Sing Ingti kepaklar tekang asonthotsi kadokave sitame ilitum Karbi Anglong arat lapen ilitum non kethurmi ove kimi atum an sitame labangso ilitum aphan tovar kengkam kimi kechejorji aphan le kadokave sitame ilitum cherap nangji lapen bor-i nangji. Lasi jasemet ilitum Ru Semson Sing Ingti aphansi pini kachikimo angthek pensi nelitum ladak chetonglo, chingrumlo. Ni pirthe pen kecho-o arni alangli karlitang Ru Semson Sing Ingti akarjong sining hemreng me keledun longji, Arnam arni along kedodun longji aphan pini nelitum Nilip aro Women Justice lapen Nilip Press Club chelangpet pen alangli aputhak labangso ajai me kedengpon lapen ke alangli karjong sining hemreng me keleji aphan labangso Ru Semson Sing Ingti ningkan 77 alangli pirthe pen kecho-o arni Women Justice lapen Nilip Press Club atum kalomso apor ensi alangli karjong jongji aphan Arnam arni ahai hangpilo. Lapen ke pini ilitum ningkan 77 Ru Semson Sing Ingti alangli pirthe kechevoi labangso 77 angdeng pen ke ilitum bangphutin pa anuttin ahemtin lapen adontin sitame pini ilitum seme isi dangpon nangji, labangso seme kedangpon ke lahenlo. Pini Ru Semson Sing Ingti itum apilongri, ilitum aphan epekelang tekang lapen evanpi ason thakthaksi pini ilitum pilongri kepeklarji abangphutin lapen anuttin ta ilitum anghor do, labangso anghor kadokave sitame pini labangso ningkan 77 alangli kechevoi arni pen ilitum semetang pensi ilitum bangphutin lapen anuttin sitame ilitum labangso angdeng dengpon nang. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.